Yeah, good evening to all mi Salone family. Dis na retired Commander Kui. A bin dɔn ol mi pis sins dis ilɛkshɔn prosɛs de go, bikɔs wi wan rɛspɛkt di prosɛs, as we've always done, wi SLPP. Bikɔs wi biliv in democracy, peace, unity and tranquility and development and progress for our nation. Bɔt dɛn dɔn fos mi. A ripit, dɛn dɔn fos mi fɔ kɔmɔt wit dis ɔdio ɔ dis vidio. Bikɔs wisɛf nid fɔ reassure wi pipul dɛn. Mek dɛn no se dɛn nɔ de bay dɛnsɛf. We a se wi pipul dɛn, a nɔ min di Southeasterners. A min ɛvribɔdi frɔm di wɛst, frɔm di nɔt, frɔm di sawt, frɔm di ist, we na SLPP pati mɛmba ɛn we na a sympathizer of SLPP. Wisɛf nid fɔ gi una reassurance fɔ se una nɔ de in dis fayt bay unasɛf. A dɔn si a lot of audio we de go ɔn. Man dɛn de wɛlkɔm bak, de tɔk nɔnsɛns. Nɔ, wi nɔ de wɛlkɔm bak fɔ tɔk nɔnsɛns. Wi dɔn mek istri in di combat. We have made history in the combat, at home and abroad, foreign and domestic. We've made history in this combat. Ɛn a de sɛn dis strɔng mɛsej to APC pipul dɛn. Mi, a kin ɔlwez tɔk am. Dis na Jokwi Nyangwa. Jokwi Nyangwa di sɛkɔn. A de ɔlwez mek am klia to APC. A bɔn insay APC. A gro insay APC. A gɛt di DNA. Bɔt if APC fil se, a ripit, if APC dɛn fil se na dɛn gɛt Sierra Leone, ɔ na dɛn wan we gɛt maynd, dɛn de mek the greatest mistake of their life. I repeat, any APC member, I don't care, friend, foe, I don't care who you are. If APC dɛn fil se dɛn gɛt maynd ɛn na dɛn nɔmɔ gɛt Salon, na dɛn nɔmɔ fɔ disayd udat fɔ rul Salon ɔ aw Salon fɔ muv, dɛn de mek mistek. A de ɔlwez se dat. Ɛn a de ripit am mek APC no. Salon na wi ɔl gɛt am. Bi yu Mɛnde, Timini, Kwankɔ, Lɔkɔ, Fula, Mandingo, Soso, Krio, Kɔnɔ, a nɔ kia udat yu bi. Na wi ɔl gɛt Salon. Ɛn sɔm ɔf wi, wi nɔ de tɔk bɔt kɔmɔt, wi nɔ de mek mɔt, bra. Wi gɛt rɛkɔd, wi gɛt istri. A si sɔm idiɔt dɛn de wɛlkɔm bak, dɛn de kam trɛtin wi fambul dɛn. Dɛn go mek Salon ungovernable. A de ɔlwez tɛl dɛn dis. A se dɛn gɛt blɛsin, dɛn gɛt Maada Bio. With all due respect to mi kɔmanda ɛn mi prɛsidɛnt, dɛn gɛt lɔk, dɛn gɛt Maada Bio. Mada na Jesus Christ incarnation. Bikɔs if dɛn bin gɛt kafri lɛk wi, Samura Kamara, Ernest Koroma ɛn cohort dɛn, bay naw, dɛn go de sɔmwɛ ɛls difrɛn. Bɔt a rɛspɛkt mi kɔmanda ɛn mi prɛsidɛnt. I de du di rayt tin. I de gi pis di chans. Di pis we i tɛl di ol Sierra Leone se wi fɛt fɔ am. That day when I heard my brother speaking, I shed tears. We a rimɛmba mi colleagues dɛn lɛk Don Dodo dɛn, Michael Vandy dɛn, Samuel Yabana dɛn. Great officers. S.T. Davis dɛn. Great officers. Pipul dɛn we gi le dɔŋ dɛn layf fɔ da kɔntri de. Da de we a yɛri Mada de tɔk, I shed tears. But so be it. Na Gɔd. Bɔt a want mek di ol Sierra Leone no se, push nɔ kam pas shɔv. Enough is enough. Enough is enough. The nonsense is enough. APC, a de ɔlwez tɛl una, una go chɛk una rɛkɔd, bra. Una go chɛk una rɛkɔd. Na mi dɛn kɔl mi prizina. A bɔn October 1, 1968. Insay di APC strɔgul. Insay di APC strɔgul. Di man we put mi na do, we mi na di onli man we put na do rawnd di ol wɔl. Late Paramount Chief Jokwi Nyangwa. Na di fɔs Mende man we win ilɛkshɔn na APC bay-ilɛkshɔn. So APC bra, na insay de a bɔn, na insay de a gro, di blɔd, di DNA de insay wi. Da wan na tin we una de du, na nɔnsɛns. Na nɔnsɛns. Sɔm of una jɔs de tɔk. Wi de bak wi tɔk wit akshɔn. A de advays una, Sierra Leone na fayn kɔntri. Na wi ɔl gɛt am. Bɔt wi dɔn taya. Wi dɔn taya. A dɔn tɛl una mɛni tɛm. Bɔt a stil de tray di waters. Se da SLPP we una bin gɛt trade, nɔto in dis. Dis nyu SLPP, wi smat pas una.